dilai 14 mile long cement car thangpon LP truck kachingkoya jok kanahok patumi wosini phai thongkep ani kese inglongpho wolongkomaji head branch tumpen felicitation program kedingpon sordi cholong HS lapen HSLC asarlang ki unduna tumaphan karchomai kipaman pon patumi wosini phai thongkep ani lakha crazy langfer constituency ke parlo wolongkomaji hi thi along kese inglongpho wolongkomaji head branch tumpen HSLC lapen HS asarlang ki undun tanga tumaphan karchomai kedingpon bangso amai long karbilu choli asong kese inglongpho wolongkomaji head branch amai phu kiron tok pipensi mai chipai me ponno bangso felicitation program along ke choli anathu anso se ke pa pragnu thejia phan HSLC lapen HS asarlang kyun tanga toma phan loka choli alap pinangan bidisuri than pon bangso kar chopona mailong none prangki bang jiani kosonsi anso se loka choli anat ke pa prangnu thejima lapen loka choli nang jialam the haihu jumesen alam the than pon Karbia K Kosonsi answer se loga choli anat ke paprang non theji mampu bangso mailong chithan chimun pon leben HSLC lapet HS sarlang ki untang antuma phan archupon pen answer se aning panung pon pen RD pidunlo bangso amailong aluhi sarpoman pen langfer MSc madhuram lekthi sitame chitongdun alangni pen bangso karchupon amailong loga choli ari so ijang antuma phan jumesen alam thantika Leben bangso karchupon amailong aluhiaman pen ke chitongdun laki Karbi Language Development Board Chairman Longsing Teron sitami chitongdun alangni pen pinaan loga choli alamos jumesen alam thantika Leben halapu Karbi Lamed amai TDP amai Kongjunbang Joy Singh Tokbi sitami chitongdun pen loga choli alamo jumesen alam thantika bangso amailong kaningje pon unke nilitum kese inglong pho ahin pen sitame chirap chitodun ikpola pen loka chori kisungalong nilitum nang chirap chitodun ikpopusi bangso amailong ningje pon la bangso HSLC lapen HS ke pas atuma phan karchupon amailong kese inglong pho wolongkomaji head branch mai pho kiron tokbi lapen aluhi sapo langfer MSc madhuram lekthi aluhi aman pen Karbi Language Development Board Chairman Longsing Teron Karbi Lamed amai TDP amai Kongjunbang Joy Singh Tokbi KSA CEC President Than Singh Timo KSYC CEC General Secretary Jiwon Be Khonson Be lapen KSA klembang phu bang phiatum chitongdun pen lapen HSLC lapen HS asarlang kiuntang arisoi jangadum chitongdun pen bangso mai mesen pen pachun ponlang pamilo Volongkomaji pen Jersong Sina report Karbi Daily News Dia song ada kartu la baisian ni room lo la baisian KSA pen mesen deng lo so ta sinon ja semet ni ka to ko we kililo matela rong ara dak walam kalo angkang ti atum han ka chuniri gang tung alan non pining metric result ka hinu bang ke la ko kini alang ka la song si dambom lu athe la so hormu bang foundation kan he ta la si la rat pen thul pagra la foundation non thegam long lo ni penang humri lo school lo la da ke porhi thek reading buku landa ke thek pensi LP school ke ME school na kalidu nasi la song dong pen wang bom ma da pang ke la ke tham da chipadu wang witelo ME ang deng along si tami un eder lo ko surrender der lo high school long da sono khalo la sono masi ke charlie ang deng ba ni middle foundation me masing ta de ama phi da long ta ka sik sal pen pining high secondary result mesen po bang ke nili ke lage ki milu po bang matha da moye aphi ke Karbi anglong education a scenario yardstick mate abarlon kela ke bang deng ben ki un tu se high secondary pi da kang sir tang kasi high secondary lo mang ke ka hinu mi po bang ke ni kudam tu sta muning lang sina ang tom me pa un muning people hala so bang lo te litum penang ang hokpet penang theklong ko kai mata encouragement aning kipat he ditum labang so sai deng pon bom kasi hala apia potum tame mo ki wangjilang ni jong sin ni somar mesen nei to tang te alang li tum somar tumhan alang li tum responsibility thepik kasi hala so responsibility bang ke alang li tum somar ke charli dam pamme ma kalima ma ki juidam chod ma kopi si ke klem ma hala bang ke phang thek dang ke nang sot athe kapre ka ha war pen pang bawdam plotang te
pining ta litum ingdeng kep asar lang lapeng ingdeng krehini asar lang bangka phega district pen pangwadam plong te litum ke therak mimilang lasi halas bang suka therak mimilong akechok che bang litum chipang thek dam nang ji lasi akechok che ka chipang thek dam nang gilalo than bang se chok che ma ke charli osomar se chok che ma apia pu se chok che ma lasi hala bang so bang ke thoma monitum jongsi isi close relationship teachers parents lapen guardians tum jongsi isi close relationship la tuang bong isi mesen combination do platangte mo ke wangjilang ni tame hala bangso student tum mesen ang thek long ji posi pini mathara si pini la bangso karcho mailong tame ni tum bang pharoi si so se ingdeng kep la pen ingdeng krehinia salang ki unho archo ponlo la si alang ni tum percentage me pik percentage me pik wo phitame alang ni tum non ke wangjilang arni si lan so si challenges alang tum ka face nang ji lan so si a tough examination alang tum ka face nang ji la si alang ni tum non prepared paminang po alang nito makimang ko pima labang so kimang ating alang nito preparation bang chiklan paminang po pusi pinilabang so karcho mailong penidi kadok kabe lo charle so moran chuden lipon ipasa tum panin tum dese ulong ko jite karcho long pini nang chetong don kadok kabe bang farui si so se cheji asi alang nito panin tum tangnat stami tipon ores stami tum manteng ke do karti ko ho ipak la pen certificate pak lapen file cover pak selang itimpan ipaji lasi nire tumki pusi labang so a program organize nang kok ma lake metric pass that pen HS pass that sitame ilitum also ma tabi so ma tum bangke kecharli na tikuk de ti laso angdeng on that logote laso angdeng on that pen puthot anglang itum pan anso se ke kecharli meji anso se lang itum pan aprang anso se kacharli ang denge pon nunji pansi pini labang so amai hoi kenalang itum bai si encouragement kipidun sinilitum labang so mai di pono se labang so mai lang itum kachop hapon alo hilang itum pen jumesen alam the khan pono asi mukabang jilang arnis ta menil tum tiese wolong pamaji hen pen kacharli usomar pan an kinilitum man alang lutum kisung long kacharli long an charli pam mesenji pan nilitum hen pen body dun Dilai Police Station angkang 14 Mailalong National Highway 36 Atovar adu kikekalong cement car thangpon LP truck arlogalong klodam chok abaha kemi motor katewara bang lapen adi sanghota non market thang thilang driver pen nangaji thanpon atengke Guwahati pen Kohima damboma hotsi athingno pen gari ke bang pen kachitong pen kachipajok jipu ahutsi accident detlo motor kaching koya por lage ajupor phai isia por monomsi kaching koy pusi pachuni pon Dilai Police atum adungan palidunsi kado kabe asai chipari ding pono hidi pen Wilson Berry Ports Kirby Daily News Sorricho Youth Club atum chipati responsi education awareness kam felicitation program patumi wosini phai thongkep arni gangsam por phai pli apor molam Sorricho MS School along pining surini lain kore hini aningkan higher secondary lapen HSLC asalang ki unduna tumaphan karchupon Sorricho Youth Club amaipu Raju Ingleng pensi mai charipono mailam thela pen aluhi kapachuni asai chunbang Dilip Teron pensi sayang leng pachunpono Aluhiaman pen kachitongdon laki Sorricho Rongasar Anan Kiling Bogajan Municipal Board Vice Chairman Sundor Ingti KSA Bogajan District Committee Chunbang Desoiteronatum Chitongdon Mailong kachitongdon Aluhi KSA Bogajan District Committee Chunbang Desoiteron pen HS lapen HSLC asalangki undunatum aphan kachuro pajirpon lapen ahir jumita pajirpon lapen anparke HSLC asalangabang avedeta hailo anparke HS pensi chingpo lasi satlang chip ondon mumaratum mesana lakha kachipelong dunjia phan kabor ijia phan chuning lipon lapen HS angdeng penke karbi MIL subject and pen kacharli ponjia phan RD ki ponjia phan ta chuning lipon lapen non ki karbi along autonomous council pen APSC UPSC kacharli hour saita dolo lasi lahai hour sai chu endun pen methang ke thekdun serjia phan ta than pajirmi pon Chitongdon aluhi atum arideng pen HS lapen HSLC asarlang kiunduna toma phan karbi poho pen archupon si certificate ta pajirpon pangrung pet Sorricho haver HS asarlang kiunduna phai bang khri silapen HSLC asarlang kiunduna tum bang troxi atum aphan archupon si mesen pen pachun pono news text report Kirby Daily News
nang le ingdeng krehini lapen de graduation nang deng ki untang lama jongsen nang le ingdeng krehini lapen graduation nang deng ki untang lapen nang le thang na dabo reng war cycling klang bolte nang le phan Abirta ke medo Tarsadia Foundation Tight Trust along field worker lapente medical project inghoi hini kapapleng jia phat nihangkar bianglong apun ke chok ariso akenang sot labangso awar sai keme kachodeng non jila pente angton pen kachini jia phan aber ki bipon anambar lapente gmail along humrek non